Hmar Arsi chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun tarik ni 6 Chang-er kum 2022, Ningani. Chanchin langsar zuolhai ei puong hmain vawisuna dinga thupui hlanga um chu Luka bung 21 chang 33. Hnuoi le van bohmang a ta, ka thu ruok chu bohmang naw nih. Chanchin langsar zuolhai suklangna lo nei hmasa ngei ei tih. S. Thiannalzoi Gangte in ADC charge a lak. District Level Kisan Credit Card Campaign nei a nih. Brown sugar le pasal pakhat man a nih. Tousem-a malaria ring hlaiin mi pathumin hringna an chan a, damnaw tam tak an um. Manipur Chief Minister N. Biren Singh in GPS inbuk highway patrol motor 12 a vai liem. Naupang ṭhuoi hmang report thua Education Department in advisory an suo. Vurin tawl leiin mi 10 in hringna an chan a, midang 18 zawng mek an nih. Chawlkar hni sung Russian Army-a mi 200,000 chuong lak an ni ta. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Chanchinthar puongtu Ramditum Sungte. S. Thiannalzoi Gangte in ADC charge a lak. S. Thiannalzoi Gangte MCS chun Thawhlehni khan Mr. Yumnam Nelson MCS a inthawk Additional Deputy Commissioner Churachandpur charge a lak a. Yumnam Nelson hi Deputy Secretary Finance Revenue sin chel dinga September ni 23 kum 2022 a kha sawrkarin order a lo insuo ta a ni a. Thiannalzoi Gangte hi PO DRDA Churachandpur sin chel lai zing a ni a. Additional DC Churachandpur bakah PO DRDA hi a chel sa pei ding a nih. SSDD CDC in Sugnu Road siem ṭha pek dingin Chief Minister an ngen. Social and Infrastructure Development Fund, SIDF thlenga maktaduai 47.96 senga siem, kilometer 26 a sei Churachandpur Sugnu Road chu siem zo a nia inthawk kum tam khawm liem hman hmain lampui hrawtu motor an tam leiin a se ta hle a. Hi le inzawm hin Saikot Sub-Division Demand cum Development Committee Chairman Pu Timothy Z. Zote chun mipui le committee aiawin Saikot Sub-Division sunga Muolvaiphei le Saikot Village inkar Sugnu Road siem ṭha pek dingin Manipur Chief Minister kuoma ngenna lekha a pek. Churachandpur Sugnu Road hi lampui poimaw tak el a ni leiin a lun hle a. Kum 2019 kha siem chau ni sien khawm hmun tam lem chu a se ta hle a nih. Nikum September thla khan KSO Sangaikot Block inrawinain lampui inkhurna hmunhai an lo vur ta bawk a nih. District Level Kisan Credit Card Campaign nei a nih. Hung tlung ding tarik ni 7 October kum 2022, sun dar 11 le zantieng dar 3 inkar sung khin District Veterinary Office Tuibuong Churachandpur-a Churachandpur le Pherzawl District sunga ran vaituhai ta dingin Animal Husbandry Scheme hnuoia loan basis a financial assistance hmu theina ding District Level Kisan Credit Card Campaign um a tih. Campaign hi Lead District Manager, LDM Churachandpur le Bank Branch Manager hran hranhai le ṭhangruola huoihawt ding a ni a. District pahnihaia inthawk ran vaitu financial assistance hni nuomtuhai chun camp-a hin ṭhanga document poimawhai le KCC loan application form fill up zoa pek lut thei ning a tih tiin L. Gosen Singh, Joint Director, District Veterinary Office, Churachandpur chun October ni 4 kum 2022 khan inhriettirna a siem. Hmar Inpui Hmarbiel Region huoihawtnain Hmarbiel sung khawtin VA, Val Upa, HYA, HWA, HSA, HAA, HKE hai chu Regional Headquarter Parbunga inkhawm ko a ni a. Palai 250 fe khawmin resolution iemani zat pass a ni bawk a nih. Hi hun hmangna hin ram ta dinga thil ṭha a hung ra suok ngei beisei a ni bawk a nih. Program hi Pu L. Muanvel Buongpuiin Hosea bung 9 chang 15, 17 tiemin hun a hawng a, thurel ṭhenkhat nei a ni bawk a nih. Hi taka an thurelhai chu ei Hmar biel muong le him taka a um thei dan ding, ei district hmasawn thei dan ding le sawrkar thil ei rama luthai tluong taka a fe thei dan ding le sawrkar thil reng reng hrat lema a fe thei dan ding ngaituo a ni bawk a nih. Zantieng dar 5 hin ruoi buotsai a ni a. Hi ruoi hi Pu Lalṭhathang Infiema te first class contractor-in ama tangka sengin sa an hmetir tawl a. Palai fe khawmhai hi Pu Lalṭhathang Infiema te chunga an lawm takzet a nih. Brown sugar le pasal pakhat man a nih. Imphal West Police Team chun Thawhlenni khan North AOC area-a drugs-a sumdawngtu pasal pakhat brown sugar gram 630 le an man. Drug sumdawngtu mana um hi MD Farizuddin kum 25, MD Lahimuddin, Kwakta Ward number 2, Phouzakhai Ikhai Police Station, Bishnupur District-a a naupa um a ni a. Inrui thei hi Dimapur tienga phur tum a nih. Police thusuokin a hril danin, Kwakta inthoka Dimapur pan Winger motor-a drugs sumdawngtu a chuong ti report an dawng le inzawmin, Imphal Police Station-a OC Ingocha inrawina police team han dappui an thaw huna zingkar dar 8 le a chenve vel khan North AOC lai Winger pakhat an dap a. Winger khaltu Farizuddin uluk taka an dap huna a malpuia sellotape hmanga a khit de le thupruk brown sugar gram 630 zet dap dawkin gazette officer le hrietpuitu mi pahnihai hmuin man an nih. Tousem-a malaria ring hlain mi pathumin hringna an chan a, damnaw tam tak an la um. Tamenglong District Tousem Subdivision sunga Teguaram Village-a chun malaria ni dinga ring leiin mi pathumin thina an tuok a, midang damnaw tam tak an um bawk niin thudawngna chun a hril. Malaria ring hla leia damnaw thihai chu Namgik Chakle kum 80, Pourang kum 65 le Poningteu kum 4 hai an ni a. An damnaw hnunga Thawhlenni zingkara kha thi an nih. Khawsung mihai hril danin, khawsik, hritlang, inkhul, pangna le symptom hran hran neia damnaw tam tak an um bawk a. Malaria-in inring hla an ni thu an hril a. Ni tlawmte liem ta khan chu hi khuoa hin medical camp nei a ni a. Medical team han damdawi khawm an pek bawk a nih. Chief Medical Officer Tamenglong Doctor G Mahachunglut chun thina tuokhai hi khumbeta zal an ni thu a hril a. A hmuna thil umdan enfel dingin Nilaini hin medical team chu fe dingin an inbuotsai a. Sienkhawm lampui a ṭha naw hle thu a hril bawk a nih. Hieng lai zing hin Tousem Primary Health Centre, CHC-a Medical Officer in Charge Doctor Nathaniel Daimai chun mipuihai chu chi-ai lo dingin a ngen bawk a nih. Manipur Chief Minister N Biren Singh-in GPS inbuk highway patrol motor 12 a vai liem. Chief Minister N Biren Singh chun Thawhlenni October ni 4 khan Chief Minister Secretariat Gate thlangtienga inthoka GPS inbuk highway patrol motor 12 a vai liem a. Tuta ṭum hi highway patrol motor vai liem a thawk thumna a ni ta a. Hieng patrol motor hai lai hin Tamenglong District ta ding pathum, Noney District ta ding pathum, Kangpokpi District ta ding pahni, Senapati ta ding pahni le Tengnoupal District ta ding pahni an nih. May ni 13 kum 2022 khan a thawk khatna dingin Senapati District ta dingin panga le Kangpokpi District ta ding pathum a lo vai liem ta a. June ni 19 kum 2022 khan a thawk hnina dingin Tengnoupal District hmang ding panga, Tamenglong District ta ding pahni a lo vai liem ta bawk a nih. Chief Minister N Biren Singh chun GPS inbuk highway patrol motor hai hi state sunga National Highway haia thil tlunghai inrang taka an hnawt zui theina dinga ṭan a ni thu a hril a. Patrol motor hai hi Police Headquarter-a inthoka an umna sui le hriet thei zing a ni ding thu hrilin, motor vai liem hai hin police personnel 10 an chuong thei thu a hril a. National Highway haia misuol han inlirthei khaltuhai sukbuoia thil dang dang an lak pek hlak chu hi thil hin a sukhlawm pha ding thu a hril bawk a nih. Naupang ṭhuoi hmang report thua Education Department-in advisory an suo. Nagaland State sunga naupang ṭhuoi hmang case hran hran report um le inzawmin Directorate of School Education Principal Director Thavaseelan K chun October ni 3 kum 2022 khan state sunga government le private school hai zui dingin advisory an suo. Chu dungzuiin school tinin sector le class tina naupanghai enkaitu dingin teacher a ruot ding a ni a. Chuong teacher hai chun school-a student-in inhmupuiin ṭha tak takin an endik vawng ding ti a hril a. School han school campus sung le school gate pawha CCTV inbuk seng ding. First period-a attendance chu period dang haia khawm subject teacher han an endik nawk vawng hlak ding thu a hril a. Class-a naupang a lo um naw chun school thuneituhai annawleh teacher han naupang chu school kai lo an hmang am ti nu le pahai inthawk sui chieng bawk a tih. Vur intawl leiin mi 10-in hringna an chan a, midang 18 zawng mek an nih. Thawhlenni October ni 4 kum 2022 khan Uttarakhand-a Draupadi Danda 2 tlanga vur intawl leiin inchuk lai naupang 20 an intang a. Ruong 10 hmu ni tain midang 18 hai zawngna sin ngawr taka thaw a nih. Vur intawl leia tlanga intanghai hi an rengin mi 40 an ni a. Nehru Institute of Mountaineering, Uttarkashi hmuna inchuk lai an ni a. Anni lai hin trainee 33 an um a. Training petu mi pasari an ṭhang a. September ni 23 khan tlang kai ding hin Uttarkashi an suoksan a nih. Hi le inzawm hin State Disaster Response Force le National Disaster Response Force hai chu sansuokna sin thaw dinga tirlut an ni a. District Administration, NDRF, SDRF, Army le ITBP personnel hai khawmin sansuokna sin thaw dingin tlang hi an pan nghal a nih. Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh le Dhami chun hi le inzawm hin thusuok siemin, vur tlang intawl sunga hin Nehru Mountaineering Institute, Uttarkashi hmuna inchuk lai 28 hai an intang mek a. Rajnath Singh chu Army hai hmanga sansuokna sin thaw dingin ka ngen ta. Sawrkar tlungpuia inthawkin ṭhangpuina a ṭul ang ang pe suok dingin a mi tiem a. Vur tlang intawl leia intanghai, inchuk laihai sansuokna sin thaw mek a ni thu a hril bawk a nih. Chawlkar hni sung Russian Army-a mi 200,000 chuong lak an ni ta. President Vladimir Putin-in September ni 21, kum 2022-a partial mobilization a puonga inthawk chawlkar hni sungin Russian Army-a ral do dingin mi 200,000 chuong lak an ni ta tiin Russia Defence Minister Sergei Shoigu chun Thawhlenni khan a hril. President Putin-in a lo puong ta angin, Ukraine do dingin military experience nei pasal mi 300,000 vel ziek lut le lak a tum tiin Shoigu chun a hril a. Hieng lai zing hin Russia-in mobilization drive hnuoia ral do dinga sipai lak hi hril langa um nekin tam lak a ni an ring thu report chun a hril bawk a. Sawrkarin military experience nei hai chau lak ding angin hril sien khawm, experience nei lo hai khawmin sipaia ṭhang dinga kona lekha an dawng niin report chun a hril bawk a. Russia sawrkarin mobilization drive a fepui meka hin ral do dinga ko ve inlau leia sipaia ṭhang pumpel tumin Russia mi pasal sang tel chu ṭhenum rambung haia an tlan hmang tawl a nih. Media hran hran report-in a hril danin, tu chena hin Georgia, Kazakhstan le Finland haia chun Russia mi pasal 200,000 deuthaw an tlan lut ta a. Hienga Russia ram tlansan hai hi man an ni chun kum 10 sung jail intangtir thei an ni ding a ni a. A la tlan si lo hai khawm lungzing takin sawrkarin a ko lui ding inlau dawr dawrin an um tawl a nih. Russia ṭhalai hai Ukraine kap an inhawk naw dana inthawk hin Russia-in Ukraine chunga indona a fepui meka hin mipuiin an thlawp naw thu a sukchieng hle niin an lang a. An khing tieng an dohai ruok chu mani ram san dinga hringna thap ngama ṭhang khaw an ni thung a. Hi lei hin khawvel ram ropui ni sien khawm Russia hi Ukraine laka a che thei mumal naw niin an lang a. Hienga a che thei pei chun, hienga a che se pei chun a beidongin ralthuom, nuclear ralthuom hmangin khawvel a suksiet inlau awm tak zet a nih. Khawvela nuclear power lien tak Russia President Putin chun Russia-in bei a tuok vei chun nuclear ralthuom dawn let dingin khawthlang ram bunghai a vau zing bawk a nih. Nobel Prize Physics dongtu dingin scientist pathum thlang an nih. Scientist pathum Alain Aspect, John F. Clauser le Anton Zeilinger hai chu quantum information science tieng panga an sinthawna leiin Nobel Prize Physics kum 2022 dongtu dinga thlang an nih. Nobel Prize Physics dongtu dinghai hi Thawleni khan Royal Swedish Academy of Science-a Secretary General Hans Ellegren-in Karolinska Institute Stockholm-a a puong a nih. Thawṭanni khan Swedish scientist Svante Pääbo chu Nobel Prize Medicine dongtu dinga puong a lo ni ta bawk a. Nilaini hin Chemistry-a Nobel Prize dongtu ding puong ning a ta. Ningania Literature, Zirtawpnia Nobel Peace Prize le October ni 10-a Economic Award dongtu ding puong ni bawk a tih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. Hmar Arasi chanchinthar thlirtuhai, in rengin ditsaknain hun hmangin hoi.